Glæsilegt hjá við Köru. Næst það Emilía. Koma svo. Þú svo ekki að setjast niður í þetta. Ákveðið svo. Ákveðið svo. Nei, nei, við... Gangi sæl, Pía! Rétt á bakkinu! Ríktu sér að það! Stemma aftur í þrækjörum! Meja. Gangi sæl! Því... Læt. Læt á bakkinu. Húma. Mótaði svo þegar. Koma svo. Yeah.